kanegere ngaha niho munyumva neza. Mumeze neza? Mumeze neza? Jewe ikintu cambere canzanye ngaha si kubera nkunda amafaranga. Ikintu cambere canzanye ngaha nshaka kwemeza umukobwa twakundana yitwa Ana. Ana jewe naragiye ndamwicapako ngaha ku Gisusu. Igikomere kikiri kibisi atsarampeba. Ubu nanditse ko Anana. Rero sindijerene ndi kumwe n'umuntu akomeye cyane kandi kugira dushobore kumwakira nshaka mumfasha amasi yanyu n'umuntu avuye muri Zaire muri Kongo DJ dushyiremo akaririmbo k'ikizayigwa kugira dushobore kumwakira ibintu bigende neza baduhe miliyoni 2 turi kumwe n'umuzayigwa DJ Siram Bonsoir, mesdames et messieurs. Reka ndamutse abadamu b'amameshe. Bonsoir, chérie. Reka ndamutse bajya batajiri. On vous admire en tout cas. Bariya ntawo batuka. Pour votre excellent Yo babaye umugesera. amour et accueil. Bataramuhana makeya. Je m'appelle Colin. Nariye inkore. Je viens de la RDC. Nico gituma mvuye mu USA. Le pays de Patrice Lumumba. Naciye ngwara mu nda. Désolé pour le retard. Biragoye ni hatari. Aujourd'hui, je suis là Ni bibi kuzura. pour conseiller Ahubwo ni musehe. ceux qui ne travaillent pas. Abapfa batavyaye. Parce que Abo n'abafeke. votre chance, Umudemu yanse. votre chance Umudemu yanse. est devant nous. Ucumukura isano. En tout cas, Niyagutuka. n'écoute pas les paroles. Muzobimuhore. Vous serez à l'aise. Abakobwa niko bameze. Abashimeshe ko nabuzaye bae. Kamuza producer ni muko babashimeye mufashanye naba. Bagiye rero rimwe amashi. À vrai dire, Ifisidi. je suis maçon. Utuye naso. En grosso modo, Ukishinga amavudo. je fais tout. Urafatu. Je fais tout. Urafatu. Je vous le dis. Si komedi. Écoutez-moi. Sini utumwa. Mufashanye. Je vous en prie. Atsapi. J'ai une petite histoire pour vous. Quand j'étais jeune, j'étais marchand. Puisque j'ai connu des guerres. Mais la réussite était toujours dans mon cœur. J'étais malheureux. Naragwaye amahere. Mais j'ai resté au rendez-vous. Bari banyita mandevu. Mfashanye. Il faut oser. Reka tuvyihoze. À vaincre la peur. Tuje kuturapere. La partie les opportunités. Bwa burapere butagira n'aya mayinite.
La perte et les avantages. bwa bundi mwama mutera ibidaji Regardez même dans vos quartiers. nibwo buvyimba mu makartier. Les gens qui sont en avance. hari naho buba bwicariye avance, Sont ceux qui ont osé hari n'igihe bugenda butoze à faire ce que vous n'avez pas fait. bukaca bwisiga parufe. Et ils ont osé ibaza umuntu atoze à faire ce que vous n'avez pas fait. akaca yisiga parufe, Et vous voyez le résultat. n'ibirenge ntibusirita. Qu'est-ce que ça vous enseigne? nibugende busenye, Il faut vous réveiller nivyo bibubereye avant qu'il soit trop tard. canke bubu bumotari. mufashanye mufashanye. Allô? Allo, Travaillez ensemble. mbere bwose muri Desambre C'est ça la vraie réussite. muzotuvira mw'isite. mufashanye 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 nawe. Il faut faire face. hasigare Boniface abamukunda amashi À des découragements. ubundi bwose ni bwa mwajuma. Je n'ai pas trop à dire. hari umupatro yampaye idiri, J'espère qu'on servira. ni Prosperi wo kwa Venera. Retenez ce que je vous ai enseigné ahubwo nibazane ngende sinye. en évitant les échecs narivye agasheke dans la vie. babihera amakwavi Je vous dis au revoir. n'umudiho muri bar Je vous remercie. nimukoma amashi.